Шупашкарти Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче вӗренекенсем патне маттур ҫар ҫыннисем час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Черетлӗ хӑюлӑх урокне Раҫҫей паттӑрӗсем ирттерчӗҫ. Хӑюлӑхпа ҫӗнтерӳ, чап-мухтав пирки чун-чӗре ыйтнипе каласа пачӗҫ. Кӗҫӗннисем аслисене тимлӗ итлеҫҫӗ. Чи малтан сӑмах пирӗн ентеше, Раҫҫей паттӑрне Николай Гаврилова пачӗҫ. Кадет шкулне вӑл тӑтӑшах килсе ҫӳрет. Хастарлӑх урокне иккӗмӗш хут ирттерет. Николай Федорович кунта чӑн-чӑн паттӑрсемпе патриотсем ӳсессе шанатӑп тет. Ҫар ҫыннин ахаль пурнӑҫра та, вӑрҫӑ хирӗнче те хӑйне тытма пӗлмелле. Тӑшманпа куҫа-куҫӑн тӗл пулсан та ҫухалса каймалла мар. Ҫак вӑл хӑй чӑн-чӑн паттӑрлӑх тет Вячеслав Бочаров. Ҫак сӑмахсене вӑл ҫынсем каласа панӑ тӑрӑх мар, хӑй тӳссе курнӑ самантсемпе ҫирӗплетет. 2004 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Бесланта пулнӑ хӑрушӑ инкеке ҫӳҫенмесӗр аса илеймӗн. Террористсем шкула тыткӑна илнӗ. Виҫӗ куна тӑсӑлнӑ ҫак синкерлӗ ӗҫ-пуҫ. Кунта Вячеслав Бочаров тыткӑна илнӗ ҫынсене хӑтарнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Ахӑр саманара тӗрӗс те вӑхӑтлӑ йышӑну туни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чунри кӑмӑл-туйӑм пирки вара манса каймалла. Ҫак паха енсене туптама пурнӑҫ хӑех вӗрентет. Раҫҫей паттӑрӗ Вячеслав Бочаров ҫӗршыври пур кадет корпусӗнче те пулса куртӑм терӗ. Кунта тарӑн пӗлӳ тата патриотла воспитани илме пур майсем те пуррине палӑртрӗ. Ҫар ҫыннисене хатӗрлекен Шупашкарти чаплӑ шкул пирки ӗҫтешӗсене каласа пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Игорь Зверев.